Fafiafia ni e tou fusifusiga ma le Matagaluega ua leva foi tausaga o misia oe, ia, a e vai na tau talatala mai lau toe savali aku i totonu foi lele, ioe. E io toatele nisi ua tau fai kuku ma pakipaki foi lele ma vai na talatala mai lea vaega. Ai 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 uma ai a O se welcome home party foi. Ioe. Ou te iloa na oo loa i le mea lea. Ia se i saunoa mai, lea ua toe maua le tatou fesootaiga leaga lea na misi atu lau tali. Se i ou vaai atu i lou fiafia pe foliga mai na kuku faaalalua foi lele ae pakipaki lou toai taunuu atu e lau tofa Lio. Faafetai Seta. Ia, e pei lava ona ou taumafai e faailoa atu le tulaga lena. Ia, e i ai lou talitonuga Seta e le o faigofie lau toe foi i totonu o le Matagaluega. Upu moni lena. Sa agiga foi lava saunoaga a le Afioga ia Taua i le ma feiloaiga i totonu o lona ofisa. Ia, Lavea, ia, faamalolo foi, ia maua lou onosai ma ma ia aua foi te amanaia, ia o a foi ni foliga ma ni faamatalaga o le a e faalogo i ai, ia, ua talitonu e toatele lava le vaega e le o fiafia ia oe. Upu moni lava lea, saunoa i ai le Afioga i le Alii Taua. Ia, pau lava lau tala, ia, na taua, ia, o ananafi ua ui i lou tua, ou te le toe fia manatua. Ae i lau ia savalivali i totonu o le Matagaluega, ia mea masani lava foi lea Seta, e ata mai foliga, a o la e gaga le mo le lima foi tagata foi lele. Ia, and I don't even trust them. You know, te le faapea atu se a. Ae o le uiga o lau tala, ia, e ta te lagona e ona tino. Ta te lagona e ona tino e toatele lava e le o fiafia i lou toe foi, lou toe foi i totonu o Matagaluega. Leaga o i latou ia sa mili tino faatasi ma le sa avea ma Komesina ma i latou ia ua faamavae lea ua o ese, aemaise ai o le sa avea ma Minisita o Matagaluega. O i latou la ia, lea la ua o le vaega ia, e pei o lea ua faaauau e lau vaega ia le mea foi lea o le tetee. Upu moni lena. Pei o le tulaga lena e le faigofie, upu moni lena Seta, e le faigofie lou foi i le Matagaluega. Talitonu lava e taua foi mo lau tilotilo, leaga o le mea muamua lava ou te puipui lou ola. I le manao e a foi e avatu lou ola e pule ai isi ma tafilisaunoa i ai isi ma ae ua oo lava i se tulaga foi lea o se meaai o se vaiinu pei ua faaeteete foi lele pei ua tautete. Ae o au ia e fai sao lava lau tala, ou te iloa lava aemaise le level lea matou i luga i lau vaega ia fai Usipa, ou te iloa o le matuai toatele o latou ia e le o fiafia lava. Latou te le o talia lava le iuga o le faamasinoga lea ua tuuina mai. Latou te le o talia le mea moni lea e taumafai e sailiili, aemaise ai o cases ia ma vaega uma ia. O foi ua i ai lou talitonuga Seta, ia a alu alu le aluga ae maua sina manu e toe fesoasoani i le team lea ae te i ua solve le case le hit and run. Ia, foi ua tau foi ua faaseetuagalu e pei o le mea lea e saunoa soo le Palemia, e le fai mo se isi Matagaluega. Pau ua tilotilo i se isi laasaga ia ae taatia le Matagaluega mo i latou foi o lo o fai mai. Ia o le mea sili ua lava lota sao i totonu o le Matagaluega ua i ai sota sao, ua togi sata maa i totonu o le Matagaluega. A o lou toe foi le Secretary, ia, o le upu moni lava lena, e le faigofie. E le faigofie, e i ai lou talitonuga ia, e faigata lava ia ona toe sosoo le matou mafutaga, leaga e le i faigofie le tulaga na oo i ai le na matuai taloka molia ia tulaga sa faatino ia ita e matou uma ma le Afioga i le Laulelei Pule, e le i faigofie tulaga o le mea sa faatino, ia aemaise ai o le faamasinoga, lea ua aumai le faamasinoga ua faaleaogaina. Ia lea sa tou vaai i le taimi na fai le hearing, toeitiiti lava masii atu le Matagaluega atoa i tapuai le faamasinoga, talotalo ia falepuipui le alii leoleo, ia falepuipui le Laaulialemalietoa, ua talotaloga uma mea na i ai. Ua ke fai atu o siaka ma le atau ana faapea alu alu le palota ae tulai mai le kona le blue kona ai. O le taimi nei la e o atu matou aiga asi matou i falepuipui. A na alu alu le mea lea na alu i le faiga filifiliga ae sau e luga le fua blue ae lalo le fua red. O le taimi lenei la e tau savali atu si ou toalua i uta e avatu sau meaai ma asi atu e falepuipui. E le tuua e tama sese i se avanoa o se tagata. E le tuua e sese i se avanoa o se tagata. Ae faafetai i lenei taimi i le tatou taitai ua tulai mai tau tau tuuavanoa foi lea ma tau ae o lau tala moni lena. Faapenei o la e taloka uma lava matou uta pe a faapea e alu alu le mea ae ae tulai mai e faaletonu ia tatou Vaega Faaupufai. Malo faafetai, faafetai ua ua umi lava manaia le tatou faasoa. Ia, e sala foi le umi leaga ua leva na, ia, o le a se tulaga laualuga o le tatou faasoa, ua laga ua le afio mai le Afioga ia Fepuleai, o lo o pe le paoa ma faamalulu mai i le latou pito e le i, ia, ua le lava ai foi le tapenaga o le maa o le telefoni ma tulaga faapena. Ia, ae manatu foi i lenei taimi, ua to i tua Apolima, e i ai isi vaega o na e tapena i ai lau lau susuga i le alii mamalu o le Malo. Ae na o sina update lava leaga o lea ua le afio mai le Afioga ia Fepuleai sa ou manatu e fai i ai lau fesili lea. Ia, ae a aumaia sina otootoga ae a faapea foi e le i maua se faalautelega e le afaina. O le a se faatofalaiga ua taoto i ai ia Sam ma Sivai, aemaise foi o le tofine ia Lise, aua o lea e pei e foliga mai e i ai nai lave iu o le o le iuga la e aafia ai lava latou tulaga o defamations po o vaega foi ia ua tatou avea o le taufaaleaga. Ouso, ua tai maua mai se update e ono tatala afea, ae pe maua foi se avanoa e tatala ai o afea e sentence ai ma faailoa ai tulaga ia faamolemole se i fofoga ai le atunuu lau Susuga Lio. Ia, faafetai Seta. O le taimi nei, ia, e pei lava ona tau faailoa tulaga foi lea o lo o malaga ia le afioga i le loia ia, ia Miro. Ia, vagana ai ia le afioga ia Tania lea o lo o faamuli i le ofisa ona o le afioga ia Mauga Precious Chang. Ia, o lea ua seei lona nofoa i le ofisa o le Loia Sili. O le taimi nei la, talu mai ona maea la matou faamasinoga, ia sa maua si a matou feiloaiga, na matou team, ia po o i matou nei sa aafia. O lea ua taoto i le vasega o loia a le tatou team, ia mo le iloiloina, ia po o le tulaga foi lea o le feutagaiga, ia po o le talanoaina, ia o se tulaga i le faaiuga lea ua tuuina mai. Ia, mo matou lava ia ma le Afioga i le Laulili Malietoa ma Fepuleai, ia o lea ua mamā matou, o lea ua maea matou, ae se i vagana ai le Afioga i le Taupou ia Lise, ia ma si vaega sia o Sam ma si ona toalua. Ae so far o le tulaga lava ia ia Sam ia, o lea ua manuia le taulelea. O vaiaso uma ia, e le o misi lava le asiga o Sam, tulaga masani mai a le amataga. Ae o lo o taoto foi loia ia tulaga foi lea o le feutagaiga ma le faamasinoga i se aso e fofogaina ai pe lauina ai le faaiuga ia pe sentence ai le susuga ia Sam i ona moliaga ia ua found guilty, e le gata ia Sam a o Sipai ia ma le tuafafine pele ia Alise. O lea la e taoto i le va o loia ma le faamasinoga. E le i maoti mai la le taimi nei po o afea se aso. O lea foi sa matou tina anapo ma le afioga ia Lemalu ia ma le susuga foi ia Lupe Matasila ma Lise. Ia sa toe fesili foi ia Lise ia faapea mai, ia e le i mautū mai lava se aso ia e fofogaina ai se faaiuga a le faamasinoga ia i latou e uiga i moliaga ia ua faamaonia. Ia, a o le susuga ia Sam, ia aua tatou te popole, ua fai si umi o taofia Sam. E i ai le talitonuga, ia, aua o tulaga lava ia e mafai ona faaaoga e le faamasinoga ia le taimi umi lea sa loka ai Sam, ia e avea o se faasalaga mo Sam i ona moliaga ia ua faamaonia. Ia o lona uiga, ia, a faapea o le aluga, ia, e ono, o le aso lava lea o le a tatala mai Sam e tuulaulau mai se faaiuga. Ia o le aso lava lea o le a saoloto ai loa ma tatala i tua le susuga ia Sam, aua o lea ua fai si umi na loka, ia talitonu, ia o le tulaga foi lena o le a i ai se fuafuaga a le Afioga i le Faamasino, ia o le a faaaoga le umi lea sa loka ai le susuga ia Sam, ia e avea o se faasalaga i ona moliaga ia ua faamaonia. Ia ma le agaga faaaloalo Asiata. Taua, e se... O le fesili mulimuli lava Lio, ona o lea ua toe mauaga lava lau saunoaga i sina taimi puupuu lava lea na tea atu nei, lou gaugautai ina ia maua se iuga o le mataupu lea ia i le maliu o si tama o Tuaau. Mai le i lau lipoti lea e i ai le tagata lea e masalomia, 70%, 80%, 90% o lou talitonuga le malosiaga i le tagata lea na masalomia, pe 100%. Ia, faafetai Leiataua. Ia, e pei o le tulaga foi lele i le i lou ia experience foi lea faafaisuesuega ia pe faaleoleo foi i le 28 tausaga talu ona ou galue i totonu o Matagaluega. Ia, e pei e faapena le tulaga foi lea e mafuia le lagona o le leoleo o lo o tino suesuega i le talanoa mai le molimau. I le taimi o le maua fesagaina ma le susuga ia Sam, ia e talanoa mai Sam, se pei lava o le mea faatoa tupu ananafi le mea lea e talanoa mai Sam. Ia ma molimau ia taimi na matou faafesagai ai. Tulaga foi lea i le natura o le tatou soifuaga. A faapea o se mea foi lele sa, aemaise ituaiga faalavelave ogaoga faapea, o ni mataupu foi ia e matuia, ia e le mafai ona ona aveesea ma lou mafaufau. Pei foi la o le agai mai o le Susuga Samuelu, ma faafesagai i le taimi e fai ai lau suesuega ma ou faatalanoa, ma o i o i le scene i le mea sa tupu ai le faalavelave. Ia aua o taimi ma te o ai ma Sam i o, o te o i le po, seiloga ua ua leai nisi foi e feoai e uia le magaala lea. Ia ona ma o loa lea ma si tama o Sam, ki moli o le taavale, fai, tau fai lava le suesuega lenei, fea sa e tu mai Sam, fea sa tu mai le, ia e faapena. So, i le talanoa mai e Sam ia i le taimi na ou faatino le suesuega, se i talanoa mai pei o le mea faatoa tupu ananafi. Ia ma e faapena pei ona ou fai atu, ia i le lagona lava ia faa-investigating officer, ia e fua lou talitonu i lou vaai atu i le molimau ma lana talanoa mai, ke iloa lava le molimau foi lele, ke iloa pe pepelo, ke iloa le molimau foi lele i le umi lea o lau service, ua leva ona faafesagai ma tagata solitulafono ma tagata molimau, ua ka iloa lava ituaiga aga eseese, taga e pei o taga e fai i le vasa foi lea ua ka iloa, tautala mai le molimau savali i le mea na te vaai atu e pepelo. Ae i lou ia talitonuga, Leiataua, faafetai, manaia le fesili. I le tulaga o le mataupu lenei, e i ai latou sa matou nutimea faatasi i le mataupu lenei, e pei sa tau le talitonu ia Sam. E pei sa tau le talitonu ia Sam. Ae ina ua omai tatou keisi ia na omai mai fafo, tama sasao ia na omai, tasi lava le tala a Richard, o ia e talitonu ia Sam. O moni lena Leiataua. E omai a tatou keisi ia mai fafo, e i ai i latou sa matou nutimea ma matou galulue pei na le talitonu. Ia ua atili foi la i le vevesi mai o le itu la, o le mea o Sam e a ma a ma a, o Sam e pepelo, o Sam e pagota. Ae na pai mai loa tatou keisi ia na omai mai fafo, omai faatalanoa Sam. Tasi lava le tilotilo tama sasao ka papae ia, leai. Sam is right, mea sao le mea e talanoa mai Sam. Ioe. Ia pei o le tulaga lena Leiataua. So o le tali lava o fesili, ia, e faapena se lagona. E le faapea foi o e fai ni galuega e fai masalosalo. E leai, o le suega la na faatino ai le gata mai ma fai ma le fesoasoani mai o le o le agaga o le vaivaiga o le tagata. Tulaga ua omai molimau e momoli mai, ia o le mea lena sa fono ai le suesuega. Leaga o le leoleo ia, ia, he's just an investigating officer. A o le faaiuga e fai e le faamasinoga. Molimau ia na omai momoli mai le feau ma aumai le mataupu lenei i lou talitonuga. Ia, tailo i ai, a o lou talitonuga, leaga matuai manaia lava le talanoa molimau, matuai ou talitonu au ia i le mea lea na faamatala mai molimau. Ma le agaga faaaloalo Leiataua. Faafetai. O le fesili faaiu siui atu ai lau pito, tatou taualuga lea. O le a se tala mai i se tamaitai leoleo lea sa lua aafia faatasi i le suesuega lea? Na faamalolo mai foi o ia, a ua maua la ma se tala, e tatau foi la ona toe foi o ia i le galuega. O le a se update mai se tamaitai sia faamolemole Lio? Ia, faafetai mo le faafesili Seta, pei ona taumafai atu, ia, o si mafine lea ma si ona toalua, ia, pau ia o tagata sa ou trust ina i le taimi lea, sa ou apa i ai matou te galulue faatasi. I lou talitonuga, o i latou ia na omai, e i ai tamaitai pei la o Marie ma le teine lea o Sivai. E sili atu ona talafeagai, ia, lea la na o apa i si mafine lea, e faafesagai ma nai molimau teine ia, taimi foi le faatalatalanoaga ma. Ae i lou talitonuga Asiata, ia, afai o le mataupu lea e tasi lea na ma aafia ai, ia, lea la ua ou toe foi mai ona e ma. Ia, talitonu le tulaga foi lena e tatau ona i ai. Ok. Ia, malo faafetai ona o le tatou internet lava i Samoa. Ia, malo faafetai Lio, lona uiga e le i maua ai se, e le i maua sau toe fesootaiga lata mai, a o lou talitonuga e tatau ona toe foi ia pe a faatusa atu le mea na faatusatusa atu i le vaega na faamalolo mai ai oulua. O le sao lea. O si, o lo o faafesootai lava i le taimi lenei ma si tamaitai leoleo lea Asiata. O le tamaitai leoleo lea, ina ua malolo mai ma le 3 tausaga lea na ma malolo mai ai, sa agai loa ave lana pepa i le nursing, faafomai. O lea la e le o toe, e le o toe umi ae faaulu le tamaitai leoleo i as a nurse. O si tamaitai leoleo lea, o lea la faaulu lana faafomai. Ke le o iloa la i ai, o lea lava ma te le i talanoa, pe toe fia foi mai e galue i le Matagaluega, ia po o le a agai loa e galue faafomai, ia aua o lea la 3 tausaga talu ma malolo, ia pei lava e 4 tausaga le umi e tatau ona aoga ai. Ia, ae o le tulaga lena e tatau ona i ai. Afai o lea ua ou toe foi i totonu, ia, e tatau foi ona toe savali si tamaitai leoleo lea i totonu o le Matagaluega i le filemu ma le tulaga foi lea saoloto e mama ia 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 ma au ma i matou uma i tuuaiga ma moliaga ia sa aafia ai galuega a Asiata ma le agaga faaaloalo.